òran ann am Breton a chualas aig farpais Eurovision na bliadhna seo. Gu tric cluinnear nach eil Breton ach a-mhàin do sheann dhaoine, ach bha an còmhlan seo airson sealltainn nach eil sin fìor tuilleadh. Mais il y a malgré tout une jeunesse qui s'intéresse. Tha an òigridh ann aig a bheil ùidh sa chànan. Tha barrachd sgoilearan a' dol dha na sgoiltean Diwan, na sgoiltean immersion agus cuideachd sgoiltean dà-chànanach. Tha an dàrna àrd-sgoil Diwan air fhosgladh an seo ann an Vannes. Tha barrachd is barrachd inbhich ann a tha ag ionnsachadh Breton. Tha dòchas ann. Il y a de plus en plus d'adultes aussi qui apprennent le breton. Quand même un espoir. Leis nach d' fhuair an cànan mòran taic bhon riaghaltas, chuir luchd-iomairt fhèin tachartas air dòigh, far am bi daoine a' pàigheadh gus baton a ghiùlan fad cilemeatair, agus e a' dol timcheall na roinne gu lèir thairis air beagan làithean. Thèid an t-airgead a thoirt do dhiofar phròiseactan. On éprouve du plaisir quand on court ou quand on est organisateur. Bidh sinn a' faireachdainn toileachas nuair a tha sinn a' ruith agus nuair a tha sinn ga chur air dòigh. Tha faireachdainn làidir ann nuair a chì thu daoine, sean is òg, a h-uile seòrsa duine, 's iad a' tighinn às a h-uile àite, chan ann dìreach às a' Bhreatainn Bhig. Chunnaic sinn daoine sa Phòlainn, à Morocco, a' ruith dhan an Redadeg. Tha sin sgoinneil. Dha na daoine ga chur air dòigh agus dhaibhsan a tha a' gabhail pàirt, tha seo a' toirt miann dhaibh barrachd a dhèanamh dhan a' chànan bho latha gu latha. D'en faire plus dans la vie de tous les jours pour la langue. Tha mu 200,000 de luchd-labhairt Breton air fhàgail, timcheall air an trì uiread na th' ann de luchd-labhairt na Gàidhlig. Ach tha iad sgaipte air feadh na Breatainne Bige, agus thàinig lùghdachadh gu math mòr orra sìos bho mhillean neach a bha ga bruidhinn anns na leth-cheudan. Bha cliù aig an stàit Fhrangach nach robh iad cho taiceil do mhion-chànanan, ach chan fhada bhon a sgrìobh ball-pàrlamaid às a' Bhreatainn Bhig lagh ùr a chuireas taic ri foghlam sa chànan agus a chuireas soidhnichean dà-chànanach air bun-stèidh laghail. Je ne crois pas que la nation soit défavorable aux langues régionales. Chan eil mi a' creidsinn gu bheil an dùthaich an aghaidh mion-chànan, ach tha na h-àrd-sheirbheisich catharra. Chan e an aon rud a th' ann. Cha robh aon bhall-pàrlamaid a dhìth nuair a chaidh bhòtadh air an lagh. Bhòt iad uile air a shon. Agus bhòt cuid dhiubh an aghaidh mar a dh'iarr na pàrtaidhean aca. Ann an dòigh, tha e mar gun robh democracy a' faighinn dìoltas air na seirbheisich catharra, agus tha e cuideachd mar gun robh an Fhraing dùthchail a' faighinn dìoltas air a' phrìomh bhaile. Tha mi a' smaointinn gu bheil sinn air an tarraing a chur ann, air sgàth 's nach eil an sluagh ag iarraidh cur às dha na cànanan dùthchasach tuilleadh. D'éradiquer les langues régionales. Ged nach eil air an strì a bhuannachadh fhathast gus an cànan a chumail beò, 's coltach gu bheil adhbhar dòchais ann gum bi i beò san àm ri teachd. Andreas Wolff, BBC An Là, sa Bhreatainn Bhig.